dúr fálam chuna sé seo dhéanamh ach clocht a dhéanann si go húntacht a gach duine. Seo hiad na páistí gur páirteach sa teannas go bhíanam mar an nora agus leis na hingaltóirí in Boeing in Seattle. Ach an rudí a fálam íana chun fáin de rud chun das aon san ní hitan tú. Mar de rud caiite chuir a cosan son, agus caiite dul sios an háte dul suas, agus háte dul sios mar é seo chun dul haimpel. Ach í sáis dachar ach ar fáin tú de rud beag de ceircolóir. Agus na rudí seo cumáid beirle go hitan tú ar de ceann. Agus rudí dúirt mé arís dúir de glúna, dúir de ingalí, agus dúir na lábha, dúir an géis gur hitan tú as ach beag de ceircolóir. Bhí crunethe Zoom gon leis na hingaltóirí in Seattle agus chustíad ar cúntas ar an AutoCAD a chusundúing agus bhuain siad na páistí chun an AutoCAD úsáid agus chunas rampa a Harringtons. Haring gach páiste rampa ar an AutoCAD agus ina mar roinnt fá ibre ar an tábhar a bheith testáil agus mar sin de agus an son formar taimid agus churmar rampa scatáil le chéile ansa. Is rud nuad an roing ar rampa scatáile mar ní bheith an áit a ginge dhéana cé bhfuil áit aine eastáil mór in is. Seo híon rampa is agus fanna mar crackhast an bhíon agus becheantas ina dearfacha. Ja, caiitú an gríine bheith an a dúis is stocha. Ach an sport a bhíon na leanaí dúispára chun é dhéanamh mar is in na tóracht ann agus tá collaboration agus rudí mar sin. Tá mé sin imime conaí i Seattle, but bhíidir an seo a ring chun Port Lariga in Scoil. Agus bhí me sé gobar leis an Scoil agus bhí inaltóir ó Boeing, cúpla inaltóir ó Boeing i Seattle ag choúling chun é sin dhéanamh. De bréidir in grúpanna bega agus bhí anna cuid sportacha agus an sin rinnead a rampa agus is rampa mhór é. Le naní a bhí ag déanamh an obair sa rám agus an éis tá siad ag cleachta skateboarding. Bhí me sé ag úsáid mó idirsolaíochta leis an inchinn agus an meabhair agus bhí sé sin ag na múntóirí sin é fadar me sé ag bhrúlá. An cooler bhí taobhíar de seo go léir ná forbairt aintinge agus forbairt scilline aintinge, mar san pleanáil agus an obair lábha dul leis se an buntáiste is mú a hain le council mar seo is na páistí. Sin é dar nótha ana chuid saisna clisteacht ann agus tuigeamid inis go bhfuil lúbhaint ag obair láimhe le chosáin nua ó oscailt san ainting agus forbairt dhéanamh ar an ainting. Nuair bhíon fiasta den intin agus bé chur le chéile le movement agus le balance agus le sport agus bhfuil mar sin is úntacha sin leanaí chun bheith níos fearr ag math agus óíocht agus é scuinóireacht agus ag aragóint agus ruí mar sin. Articulation tá sé sin go léir stigan sa ceann. Architect an inchinn. Sin é an rud is fearlam sa rá. Tá daina chuid páistí is scill nua é cothar meáchanta eolalam is slí náfuil smachtachar bheith seasamh roithí níl sé cosú le bróga scatála, an fear scatála is úrlaiste fúil ar fada agus is scill nua den ainting é cothar meáchanta eolalam ó nua a rí. Buchas a díon níor gortaí a ghainge ach dar nó sin chuideann bail a bhaine leis an spórte. Tá sé sáis dachar an céadúir ach nuair fáin tú é beag de ceircolóir.